الفاتحة إلى حضرة النبي من جميع مشايخنا ومعلمين ولكم والمسلمين خصوصا المؤلف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات قطب البداية والنهايات خليفة الله بخزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا والي الحسنة وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Sambungan semalam halaman 3 bab pertama, yaitu siksa bagi yang meninggalkan salat 5 waktu. Maka siksa bagi yang meninggalkan salat 5 waktu yang terjadi di dalam kubur. Yang pertama, dipicikkan Allah Ta'ala di dalam kuburnya, maksudnya disempitkan oleh Allah Ta'ala di dalam kuburnya dan disuruh oleh Allah Ta'ala akan satu orang malaikat untuk menyiksa akan dia hingga datang hari kiamat. Dan adalah yang menyiksa orang yang meninggalkan sembahyang itu, yaitu ular, beberapa ular yang namanya ular itu Sujaul Akhra. Nah, tetamu lah batasnya sudah. Dan kedua matanya si ular itu daripada api neraka. Nah, dan kuku itu kisah ular. Ini pulang kuku malaikat yang mengazab orang yang meninggalkan salat 5 waktu. Kukunya tadi terbuat daripada besi khurasaniun. Khurasaniun itu naran wasi yang paharatnya. Jadi wasi yang paharatnya olahan Tuhan itu narannya khurasaniun. Dan panjang kukunya si malaikat itu perjalanan sehari semalam. Nah, panjang bener loh. Dan pada tangannya si malaikat itu ada suatu jumar. Jumar itu gada aja kita. Jadi malaikat itu kokohnya panjangnya perjalanan sehari semalam dan membawa gada, yaitu daripada besi. Maka berkata si malaikat itu kepada si mayit, maka suaranya pun seperti guruh yang keras. Berkata-katalah ia, disuruh Tuhanku bahwa aku memalu akan dikau. Maksud memalu ini memukul. Nah, sebab engkau meninggalkan sembahyang subuh hingga zuhur, dan engkau meninggalkan sembahyang zuhur hingga asar, dan engkau meninggalkan sembahyang asar hingga maghrib. Artinya kada digawinya. Dan engkau meninggalkan sembahyang maghrib hingga isya, dan engkau meninggalkan sembahyang isya hingga subuh. Yakanyainya sembahyang isya itu kada di awal waktu, cuma digawinya di tengah waktu, itu berarti kan masih sembahyang narnya. Ternyata setelah dilihati kada digawinya. Maka adalah tiap-tiap kali pukulan itu, maka tertanamlah si mayit ini ke dalam bumi 70 hasta. Sekali pukul 70 hasta. Sahasta itu ini nah. Sahasta 70 kali ini berarti gancang ya lah. 70 hasta.
Maka setelah tenggelam 70 hasta dikeluarkannya lagi dengan kukunya kepada tempat permulaan, maka dipalunya pula, maka tiadalah berhenti lagi hingga hari kiamat. Na'udzubillahi min dzalik. Maka sembah sahabat, maksud sembah sahabat ni sahabat bertakun lawan Nabi, apa yang menyiksa orang yang meninggalkan salat pada ketika bertemu dengan Tuhannya. Maka sabda Nabi menjawab, disuruh oleh Allah Ta'ala akan malaikat daripada beberapa malaikat azab, dan pada tangannya si malaikat itu ada satu rantai yang panjangnya 70 hasta. Maka digantungkan pada lehernya. Baiklah. Nah, maka digantungkan pada lehernya. Jadi rantai yang panjang tadi digantungkan malaikat di leher si orang yang kada sembahyang tadi. Maka dimasukkan rantai itu pada mulutnya. Ujungnya tadi dimasukkan ke mulutnya dan dikeluarkan pula pada duburnya. Dirantai di gulu, ujungnya masukkan ke muntung, terus keluar di burit. Kemudian dihila, arti dihila ini dilimpar atas mukanya, tejungkangnya kita muhat ke tanah, dan atas belakangnya. Kemudian maka bersuara malaikat itu, ujar malaikat sambil menarik dihampasnya ke itu, jadi kepala taka tanah, sambil bersuara, inilah balasan orang yang meninggalkan sembahyang fardu yang disuruhkan Allah Ta'ala. Ini amunnya kada sempat bertaubat lah, amun sempat bertaubat kada apa-apa. Tapi kalau nya sembahyang 5 waktu ini mun bertaubatnya wajib mengqada. Jadi yang merasa bahari waktu sekolah SMA 3 tahun sembahyang balang sapi. Waktu sekolah SMP 3 tahun sembahyang balang sapi juga. Ibarat sembahyang juga ilmunya kada belajar. Istinja bebarang, wudu bebarang. Maka anggaplah 6 tahun, 3 tahun SMP, 3 tahun SMA. Nah, berarti mengqada tuh. Jadi diqadalah dari hari ini nah. Cara mengqadanya karena panjang masanya 6 tahun. Jadi kita berniat, ya Allah, 6 tahun ke depan ulun mengqada sembahyang yang bahari SMP 3 tahun, SMA 3 tahun. Caranya ada usaha yang langsung sembahyang harus gitu. Kada itu kada. Imbas sembahyang subuh ini nah. Berdiri pulang atau sebelum subuh bisa juga, atau sesudah subuh boleh juga. Berdiri pulang sembahyang 2 rakaat. Niatnya mengqada. Karena imbah ninto 2 rakaat aja kada apa-apa. Karena sampai waktu zuhur yang aslinya digawi, berdiri pulang. Gawi pulang 4 rakaat. Imbah tuntung bawirit tuh. Berdiri lagi. Sembahyang pulang 4 rakaat zuhur, niatnya qadaan. 4 aja. Karena sampai ke asar, imbah sembahyang tuntung asar yang aslinya tuntung, berdiri pulang 4 rakaat sembahyang asar, niatnya mengqada. Sampai waktu maghrib berdiri pulang. Jadi satu waktu tuh kayak ibarat maghrib jadi 3 ya, kalau aslinya 3 mengqada. Karena sampai ke isya aslinya 4 mengqada pulang. Mengqada yang bahari berputar kayak itu sampai 6 tahun ke depan. Umur kan sudah 90 tahun. Misalnya jadi kan 96 ke depannya ini nah. Nah, seandainya Pang meninggal dunia belum sampai 6 tahun, hanya 1 tahun meninggal dunia, dimaafkan oleh Tuhan. Kenapa dimaafkan? Inya sudah bertaubat dan berniat hendak menggawi. Nah, itu tuh. Jadi jangan sekali-kali kita kada menyesali yang kisah bahari kita waktu jadi periman tuh nah. Jangan sampai kita kada menyesali, karena hakikat taubat ini menyesali. Lawan kita berniat hendak kubayar aja kita. Kada usah kita membayar mau kayak seharian tuh di atas sajadah aja terus. Siop pian. Oh, berdiri Mbah Tuntung salat berdiri pulang salam, insyaallah siop. Nah, jadi kada usah nang kayak itu. Kayak itu aja caranya. Jadi santai. Suntung subuh, gawe subuh pulang. Tuntung
Juhur gawi juhur pulang pahamai kira-kira itulah nah itu nah berniat kita. Kemudian maka ujar si Nabi tadi maka sembah sahabat, maka Nabi menjawab, pertama tadi dirantai oleh malaikat lah, lalu dihalau, dihila atas mukanya dan atas ke belakangnya, kemudian maka bersuara si malaikat itu, inilah balas, artinya balasan orang yang meninggalkan sembah yang fardu dan yang disuruhkan Allah, yang diwajibkan Allah. Kemudian maka dibawa orang yang tadi diikat lawan rantai tadi ke dalam neraka. Dan cerita, maksud cerita ini riwayat, dan riwayat daripada Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Maksud anhuma tuh, huma tuh dua loh kok. Sedangkan situ Abdullah. Nah, maksudnya Abdullah seikung, Abbas seikung, Abbasiden, anhuma naranya. Jikalau dijatuhkan rantai itu kepada bumi, rantai yang pun malaikat tadi diandak ke bumi, niscaya terbakarlah seluruh bumi ini. Nah, jadi alahan pada nuklir ya kalau rantainya nih tuh. Dan kedua nih waktu orang tadi bertemu Allah, nangka itu keadaannya. Lalu keadaan yang kedua, tiada menilik oleh Allah Taala kepadanya. Maksud tiada menilik itu kada malihati, kada mencangangi, ujar kita acuh Tuhan, kada mahirani kepadanya dengan tilikan rahmah. Kada melihat ya Allah Ta'ala dengan tilikan kasih sayang. Ibarat melihat tuh dengan murkanya. Dan ketiga, ada nyaman-nyaman pian kita nah di kampung nih aja nah. Bahwa lawan katua RT ngalih mulah ke TV ya kalau. Hah? Apalagi ini Allah Ta'ala. Dan ketiga, tiada dipilih akan dia, maksud tiada dipilih itu tiada diselamatkan. Nah, itulah tiada diselamatkan akan dia dan tiada diselamatkan baginya siksa yang terlebih panas. Artinya kada ada lagi nyanyamanannya imbah nintoh. Artinya siksanya tuh ganal terus, kada diselamatkan, kada dihentikan aja kita, tetap terus berjalan siksanya. Nah, itu yang ketiga. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini hadis Rasulullah, man shalat subha fi jama'atin, man shalat subha fi jama'atin arba'ina yauman lam yaputhu rak'atan wahidatan kutiba bara'atan minan nar wan nifaq. Dan telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah ini penting benar nah, barang siapa sembahyang subuh dengan berjamaah 40 hari berturut-turut, tiada hilang di dalamnya satu rakaat pun. Artinya bila imam Allahu Akbar, kita Allahu Akbar juga. Nah, maka ditulis oleh Allah bagi orang itu terlepas daripada siksa api neraka. Ditulis sudah. Arti ditulis tuh bertanda tangan tuh, bermaterai, ada jaminan lepas dari siksa api neraka dan terlepas daripada sifat munafik. 40 hari berturut-turut subuh berjamaah, subuhnya aja, zuhurnya di pasar ya Allah. Subuhnya, tapi 40 hari berjamaah ini menang di kaum ya Allah. Kaum biasanya. Nah, itu kelebihan kaum ya Allah. Nah, ditulis Tuhan terlepas dari siksa. Dan riwayat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa sembahyang subuh padahal ia berjamaah, kemudian maka duduk ia menyebut-nyebut, maksud menyebut ni bawirid, menyebut-nyebut zikrullah ta'ala, bawirid je kita, hingga naik matahari. Maksud naik matahari sampai waktu isyraq. Kayak kita nih nah, sampai waktu isyraq kita tuntong nih sembahyang sunat isyraq. Walaupun di situ waktu haram sembahyang sebenarnya, cuma kalau isyraq boleh karena ada sebab terdahulu naranya. Itu karena malam Selasa penjelasannya di Pinus. Nah, jadi mulai sembahyang subuh berjamaah, imbah itu bawirid. Nah, kita ini termasuk bawirid naranya. Wiritan yang lebih abdal lagi, yang paling diketujui Nabi itu wiritan menuntut ilmu. Nah, maka wiritannya tadi sampai waktu isyraq. Arti waktu isyraq itu matahari timbul, ada tarang-tarangnya sedikit. Caka kita ibarat di sini ini jam 5 seperempat lah.
atau jam 5-10 menit lah kira-kira isyraq tuh. Maka ditulis itu arti di surat tuh ditulis lah. Jangan pian di surah napa lih pian. Nah, lain surah maksudnya. Di surah itu maksudnya ditulis oleh Allah Ta'ala baginya pahala haji dan pahala umrah yang sempurna keduanya. Nah, ini bagus nih bagi yang kada ada dana hendak berhaji umrah. Ini jamalannya. Ini makan ini diterima. Nah, ya kalau kada badana pahala haji, pahala umrah. Coba kita tiap hari berhaji umrah ya Allah. Nah, jadi kada dapat pakai kopi haji. Seorang haji juga udah umrah juga sudah. Dan suatu riwayat, ada satu riwayat diperbuat dijadikan oleh Allah Ta'ala baginya. Nah, ditambahi lagi selain sama dengan dapat pahala haji dan umrah, dijadikan oleh Allah Ta'ala baginya di dalam surga Firdaus 70 mahligai untuknya yang terbuat daripada emas dan perak. Nah, ini mun ma'amalakan subuh berjamaah kada keluar kecuali waktu isyraq. Ini minas solihin naranya. Kalau yang minal aulia waktu duha nyar keluar. Itu minal aulia ben wali-wali. Kalau yang minas solihin waktu isyraq. Jadi mau kita berpadah saleh subuh kada berwirid assalamualaikum langsung keluar itu belum minas solihin lagi. Kalau berpadah wali malandau jam 7 bangun berpadah wali juga lain. Mun wali itu jam waktu duha hanyar ampeh hanyar ke pasar. Itu wali. Ada kita ini kan antara ya kalau wali kada, wala kada, wale aja kita. Nah, paling kada isyraq itu bangun. Bang Pak ampih itu nah berwirid. Pas isyraq tuh selesai sudah. Dan suatu sudahlah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam masalu salatil khamsi kamasali nahrin jarrin ala babi ahadikum yaghsilu minhu kulla yawmin 5 marrat hal yabqa alaihi waskhun qalu la ya Rasulullah qala kadzalika salatu mughsilu dzunubi. Dan telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, adalah sembahyang 5 waktu itu seumpama sungai yang mengalir di hadapan pintu seseorang daripada kamu. Maka mandilah kamu tiap-tiap hari 5 kali. Mun sungai di hadapan lawang yo. Bibiya keluar sungai bercampur. Nah, mandi 5 kali sehari. Maka sabdanya Nabi, ya Nabi bertakun berkisah nangka itu 5 waktu itu nangkaya sungai mengalir di hadapan rumah. Nah, kita seperti mandi 5 kali dalam sehari. Jadi ujar Nabi, adakah tertinggal daki pada tubuh mereka itu mun sampai 5 kali mandi loh, kira adalah igat. Maka sembah segala sahabat, dijawab oleh para sahabat, tiadalah tinggal daki pada tubuh mereka itu. Nah, berarti menggawi sembahyang 5 waktu dosanya diampuni. Maka kita bujur-bujur 5 waktu itu jangan yang semenit tuntung. Semenit tuntung melihat TV sejam setengah kan aneh loh kok. Kenapa semenit tuntung? Nah, karena ini memang kada ada pelajarannya. Cakanya ada pelajarannya tahu betapa pentingnya sembahyang itu. Hendak belawas. Kayak ibaratnya tuh hendak membujurakan, tumak ninahnya dibujurakan, apanya dibujurakan sebab mun semenit tuntung tuh ada tuh yang tak tinggal kena ya Allah. Maka sabda dan sembah segala sahabat tadi, maka sabda Nabi, demikianlah sembahyang 5 waktu yang sempurna itu membasuhkan segala dosanya, ajar Nabi. Qala sallallahu alaihi wasallam, barang siapa memelihara akan air sembahyangnya, memelihara baudu nih kita. Maksudnya memelihara baudu waktu hendak sembahyang. Kadang-kadang mesti harus batal wudu pang ini lah. Kita nih hendak sembahyang baudu dan wudunya tadi bujur-bujur digawi yang sunat-sunatnya. Cak ibarat manu talingan itu nah. Talingan lo kana. Bujur-bujur sunatnya digawi sempurna, jangan nangka ini nah. Ini menjapai talinga generalnya kayak ini. Nah jari ini 3 kali. Yang bujur tuh ini masuk nah jarinya sini nah. Selesainya bertugas telunjuk jari bertugas, hanya yang ibu jari ke atas tarik ke bawah. Nah kayak itu yang sunnahnya. Hidung bujur-bujur dibersihi.
Gunakan kalingking kiri. Masukkan nah, putar ke situ, nah putar dulu. Masukkan banyu, hambusakan, itu yang disebut istinsak yang sempurna. Lagi pulang ulang, ini menggunakan nikmat Tuhan dia kalingking ini. Nah, masukkan pulang banyu, keluarkan pulang. Nah, dispeng lagi, bersih sudah aja. Masukkan sekali banyu terakhir, 3 kali kayak itu. Bakumur-kumur, gunakan telunjuk nih. Ini waktu di masjid nih, lah. Yang kita bakumur-kumur, anukan ke gigi dulu banyu masukkan, gunakan sini. Hanyar, buk, kayak itu. Lagi pulang, itu caranya. Yang bujur, yang artinya bujur-bujur menyempurnakan, menggawi dengan yang sunat-sunatnya. Caka ibarat ini nah, kepala. Ini udu nih lah supaya kita. Nah, amun kita memilih sebahagian kepala diubun-ubun, sebahagian. Walaupun syaratan wahidatan sahaja, sahalai rambut saja sahaja, asal masih di wilayah batas kepala. Cuma yang abdolnya ninto mun hendak menyempurnakan wudu, abdolnya nah putar, nah tuh abdol benar. Nang kayak itu, ini yang disebut menyempurnakan wudu narenya. Belum mau kayak rambut nah. Itu yang disebut menyempurnakan wudu narenya. Barang siapa menyempurnakan wudu, menjaga air sembahyangnya dan menjaga waktunya, waktu sembahyang dijaganya. Yalah. Nah, jangan sampai tak keluar waktu. Amun wayah-wayah tak keluar waktu itu kada apa-apa, wayah-wayah. Arti wayah-wayah nih tuh ada jadi wiritan. Amun kita jadi wiritan, keluar waktu jadi wiritan. Nya kayak tengah hari kan aur di pasar maksudnya sibuk. Kayaknya gini dulu aja. Sakanya sampai ajan asar bejuhur balung. Esok enak itu pulang. Esok enak pulang jadi wiritan dan yang berbahaya. Atau asar sudah menggawi. Nah, cuma anak buli ke rumah ini orang ajan sudah. Jadi sampai ke rumah pada isya. Sampai ke rumah nuntung mandi ajan isya, maghrib belum. Karena esok kayak itu pulang jadi wiritan ini berbahaya juga. Nangka ini. Nah, kadang memelihara waktu narannya. Walaupun dia menggawi juga dan memelihara rukuknya. Arti rukuknya itu tumak ninahnya dalam ruku, dalam sujud, duduk antara dua sujud, tumak ninahnya dijaga. Padahal diketahuinya bahwasanya sembahyang itu sebenar-benar atasnya. Maksud sebenar-benar itu diwajibkan atasnya. Nah, tulis di bawah itu diwajibkan. Karena kada paham kenapa aja sebenar-benar aja. Maksudnya diwajibkan atasnya, inya ya tahu kenapa menggawi nang kaya itu sempurna sembahyang tadi karena sembahyang ini diwajibkan atasnya, kewajibannya. Maka mun kaya itu gawiannya, ujar Nabi, diharamkan oleh Allah Ta'ala tubuhnya daripada api neraka. Hah? Gawiannya setumat aja. Mulai baudo, bujur-bujur baudo. Waktu dijaga. Lalu sembahyangnya itu bertumakninah. Tenang aja kita. Maka diharamkan tubuhnya daripada api neraka. Ini ujar Nabi. Ada ujar suanang tuh. Dan riwayat, maksud cerita riwayat daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu adalah roh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika ini sidin waktu hendak sakaratul maut, waktu detik-detik sidin hendak meninggal dunia. Ketika roh sidin sudah dicabut pas mendekati pada dada sidin, itu maksudnya lah. Nah, dan yaitu berkata iya. Jadi Nabi itu waktu hendak meninggal dunia, sidin wafat, ucapan sidin itu yaitu berwasiat aku kepadamu, jasidin. Barang mana kamu, artinya siapa saja umatku, jangan kamu meninggalkan sembahyang. Nah, itu ucapan Nabi itu. Waktu Nabi masih kawa bepandir garing bang, cuma waktu itu sidin sudah mendekati wafat. Ya Nabi, janganlah meninggalkan sembahyang. Maka senantiasalah wasiat itu dengan menyuruh sembahyang itu hingga putus kalamnya. Nah, artinya sampai Nabi kada tapi kau berucap lagi, diam aja sidin. Waktu sidin masih kau berucap, waktu yang sidin sedang genting-gentingnya itu nah, Nabi mewasiati jangan sampai kita meninggalkan sembahyang. Dan bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza tarakal 'abdu fardan wahidan kutiba ismuhu ala babin nar." Artinya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila meninggalkan seseorang akan satu fardu, zuhur misalnya kada menggawi,
maka menulis oleh Allah Ta'ala, menyuruh oleh Allah Ta'ala kepada malaikat untuk menyurah. Maksud menyurah ini menulis nama orang itu di pintu neraka. Nah, artinya beciri je kita. Jadi Allah Ta'ala tuh nyakan sembahyang sengaja tulis narannya di pintu neraka. Dan riwayat cerita daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata, ya, adalah kudengar sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula orang yang meninggalkan sembahyang itu bahwasanya berkata ia tiada baginya pada Islam. Maksudnya Islamnya tadi belum bujur sempurna. Nah, dan tiada diterima Allah Ta'ala tauhidnya. Muninya nih meninggalkan sembahyang kada sengaja, kada diterima Tuhan tauhidnya. Dan imannya pun belum diterima Tuhan juga. Dan sedekahnya pun, dan puasanya pun, dan syahadatnya pun telah lepaslah Allah Ta'ala daripadanya. Nah, ini kada sembahyang dengan sengaja jar Allah Ta'ala, aku berlepas lawannya. Seluruh apapun gawiannya tadi kada kutolak. Dan lagi bersabda, ia bermula orang yang meninggalkan sembahyang padahal sihat badannya, maka tiada melihat oleh Allah Ta'ala kepadanya dengan penglihatan rahmat. Nah, Allah kada memandang dengan pandangan rahmat. Dan baginya itu azab yang amat sakit, melainkan bahwa ia taubat daripadanya, kecuali sempat bertaubat. Tapi taubatnya ini wajib mengqada. Itu masalahnya. Ini 5 waktu nih, Pang. Makanya ujar guru Bahari, bila kita kada menjalankan apa ujar Nabi waktu anak kita masih mumayyiz sampai menjelang mukallaf balik kada kita amalkan ujar Nabi, biasanya ngalihnya sembahyang. Kan umur 7 tahun sudah disuruhnya dibiasakan manggawi sembahyang 5 waktu. Cak ibarat subuh digarak. Nah, sambil diajari, sambil dicontohkan. Karena itu umur 7 tahun tuh. Karena bila umur 10 sampai umur 10 tahun kan belum balik lagi nih. Cuma sudah memayis, bisa membedakan baik buruk. Takaras sedikit kita. Kada pamun bete pilingan kada juga cuma takaras. Takaras kita. Yang mah bila kada sembahyang kada aku beri duit pian. Cuntannya duit pian tak. Nah, takaras sedikit umur 10 tahun jangan lalai. Umur 10 tahun tuh takaras urusan sembahyang. Uparak maghrib anak mana dicari, jangan dilihatkan. Masih di rumah orang parak maghrib, maka bebinian misalnya, itu kada boleh nang itu. Kalau sudah imbah maghrib tuh bakal liaran, bakawan lawan hantu. Sebab imbah maghrib itu hantu bakal liaran juga. Jadi kita disuruh di rumah, di masjid, di langgar, keadaan suasana posisi kita tuh nah. Amun bakal liaran anak kita kada sembahyang segala macam umur 10 tahun misalnya. Nah, ini berbahaya benar. Jadi belum balik anak kita sudah terbiasa sembahyang 5 waktu. Dan lagi bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula 10 jenis daripada umatku disiksa akan dia oleh Allah Ta'ala pada hari kiamat. Nah, arti 10 jenis 10 golongan lah. Dan disuruh mereka itu masuk ke dalam neraka jahanam. Dan telah gugurlah daging muhanya. Maksudnya supan je kita. Maka sembah segala sahabat apa-apa jenis orang itu ya Rasulullah. Maka sabda Rasulullah, pertama orang yang zina sudah tuha. Ini masa muda kada bahagia nih. Ini zina sudah tuha, satu. Yang kedua raja yang zalim. Nah, raja ini biasanya zalim bila inya minta pilih, biasanya zalim. Kalau dipilihnya kada hendak, itu biasanya kada zalim. Itu jar guru Bahari. Dan ketiga, orang yang minum arak dan tuak, mabuk ya kita. Yang keempat, orang yang durhaka akan ibu bapaknya. Yang kelima, orang yang berjalan dengan mengupat-ngupat orang. Artinya kasana kamari memandir orang, kasana kari memandir orang, bahwal orang. Nah, dan keenam, orang yang ketujuh berdusta. Yang ketujuh, orang yang tiada memberi zakat. Nah, hartanya cukup sampai sudah nisabnya sampai setahun sudah kada berzakat juga. Isuk sampai setahun julungnya ke bini hartanya tadi. Jadi isuknya miskin, bini yang sugih. Kada wajibnya bayar zakat. Ada bini ini hanya aja sugih kada sampai setahun lagi. Kada wajib zakat juga.
Kayak itu juga tiap tahun. Karena bila sudah limpas sebulan 2 bulan beriakan pulang oleh yang bini kalaki. Itu caranya bahilah jurang supaya jangan membayar zakat. Itu caranya pada hakan ulun ya ini rahasia nih pian. Sah pun ada bayar zakat lagi. Isuk wajib zakat sampai 1 tahun sudah. Cuma kita isuk miskin. Jadi julung ke bini bang, duitnya hartanya. Nah bini, malam ini aku beriakan seluruh hartaku lawan nyawa. Aku sekarang malam ini miskin, nyawa yang sugih. Alhamdulillah ya bini. Imbas sebulan-bulan kemudian belikan bini pulang, hanyar aja sugih pulangnya laki. Tadi miskin sebulan. Paham lebih nek. Nah itu caranya mana kada berzakat lah. Dan yang ke-8, orang yang aniaya. Nah, orang yang aniaya terhadap orang lain, artinya sedikit-sedikit menampiling. Nah, ini nih bahaya benar. Dan ke-9, orang yang meninggalkan sembahyang. Dan ke-10, orang yang mengadu-ngadu, melainkan maka bahwa ia taubat daripadanya. Ini maksudnya bila ia kada sempat bertaubat, ini dosanya masuk neraka bigairi hisab ya kita. Mun kada sempat bertaubat. Jadi ada masuk surga bigairi hisab, ada masuk neraka bigairi hisab. Dan ini masuk neraka bigairi hisab juga. Adapun orang yang meninggalkan sembahyang itu berganda-ganda siksanya melebihi dari yang banyak tadi. Maka didatangkan ia pada hari kiamat padahal menghantarkan kedua tangannya atas tangkoknya nangka ini kayak orang siksaan. Kayak itu kena orang kada sembahyang tuh yang digiring dan segala malaikat memukul mereka itu. Dan dibuka baginya pintu neraka jahanam, maka masuklah ia seperti kilat. Artinya cepat benar, maka gugurlah kepalanya yang berdahulu. Dan bersama-sama mereka itu tak kumpul dengan Qarun dan Haman. Haman ini pembantunya. Dan apalagi dan yang terkebawah dan masuk pada neraka yang terkebawah ya kita paling bawah neraka min aspal kita ya Allah. Dan cerita diriwayat daripada Rasulullah SAW bersabda ia, tiada halal harta zakat pada orang yang meninggalkan sembahyang. Apa maksudnya itu? Jadi ada dua sisi lah. Orang ini menerima zakat, orangnya kada sembahyang. Hati-hati. Cuma kita bersangka baik aja bang lah. Nah itu kedua bisa juga kita kada sembahyang, kita berzakat, zakat kita tuh belum diterima Tuhan juga. Yang tiada harus kita sakadudukan dengan dia. Orang nih kada sembahyang, janganlah kita sakadudukan dengan dia. Dan tiada harus sakampung dengan dia. Mengalih benar? Enggak ada sakampung nih. Maka bahwasanya Allah Ta'ala menurunkan laknat atas kampung itu. Kada sakampung lah serumah jiginlah ini Nabi ada juga riwayat lain serumah. Barang siapa di rumah nintu ada kada sembahyang, laknat turun di rumah nintu. Nah itu tuh mun sakampung ngalihan ya lah. Nah, tapi engka itu bang bacaannya sudah. Pertama, mukanya hitam. Jadi mun di rumah ada muka hirang ya tuh. Kada lah, lain lagi nih maksudnya. Pada hari kiamat yang hirangnya nintu. Maka orang yang meninggalkan sembahyang itu mukanya hitam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam bahwasanya bersabda ia, kulihat laki-laki daripada umatku datang waktu sakaratul maut padahal ia berbuat taat akan ibu bapaknya. Inya ni babakti aja lawan kuitan. Maka ditolakkan daripadanya kebaikannya itu ditolak oleh Tuhan. Padahal inya berbuat baik lawan ibu bapaknya. Dan aku lihat seseorang laki-laki daripada umatku bahwasanya mengenai siksa kubur, maka datang nisab itu zakatnya melepaskan dia daripadanya. Jadi ada orang yang disiksa di kubur, sekalinya yang maampihinya disiksa itu bayar zakat dan itu. Dan aku lihat juga ada seorang laki-laki daripada umatku bahwasanya telah sampailah malaikat Malik Jabaniyah ini hendak menyiksa akan dia hingga datang zikir dan tasbihnya, maka disucikan akan dia. Dan aku lihat seorang laki-laki daripada umatku bahwasanya telah sampai kepadanya malaikat azab, maka datanglah salawatnya, dan disucikan akan dia daripada mereka itu, artinya diampuni. Dan aku lihat seorang laki-laki daripada umatku, ini Nabi waktu Isra Mi'raj lah,
terlalu dahaga ia daripada air, artinya haus benar, maka puasanya yang menolongnya akan dia. Dan aku lihat seorang laki-laki daripada umatku bahwasanya di hadapannya itu kelam, kadep di kita, dan di belakangnya pun kadep, gelap, kalam itu kadep. Maka datang haji serta umrahnya, maka dikeluarkan dia akan dia. Nah, artinya diselamatkan dari tempat yang kadep tadi. Dan aku lihat seorang laki-laki daripada umatku berkata, segala mukmin dengan dia dan ia tiada boleh berkata-kata. Tak kumpulan orang memandirinya, inya kada kau menyahuti. Maka waktu itu datanglah silaturahmi untuknya, lalunya kawa bebandir. Dan aku lihat seorang laki-laki mengenai akan dia oleh kilat bunga itu, maksudnya sambaran api, jilatan api pada mukanya dan tubuhnya. Api ini menyambar ke tubuhnya, maka datanglah sedekahnya dan jadilah sejahtera ia, selamat ia atas mukanya dan kepalanya tadi. Nah, wallahu alam. Kita baca roti atas lah. Satu bab tuntung kita nih, alhamdulillah. الفاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وموالاه إلى روح سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن الصاحب الراتب وشيخ علي بن عبد الله ورسوله إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العنطاس وصولهم وفرعهم أن الله يتغشاهم من الرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله ولا حول العلي العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة لروح سيدنا وحبيبنا الشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وأزواجه وذريته وإلى روح سيدنا الباقي المقدم محمد بن علي بعلبي وصوله وفروعه وذوي الحقوق عليه أجمعين وإلى روح سيدنا وبركاتنا الصحيب الراتب قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاصم إلى روح الشيخ علي ابن عبد الله بارصوم إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاص وصولهم وفرعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين ثم الأرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم الأرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم الأرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك وجوارك من كل شيطان مريج وجبار عنيد وذعان وضبقنا من شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم حدنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل وعنصر الوهدي وبلغ وتقبل تواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك لروح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين وخصوصا إلى جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدينا وأمهاتنا وقرباتنا وذوي الحقوق علينا والمسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته